Москва Урыстәыла зегьтәи аграаглыхратә форум аҟны Аԥснынтәи ацәыргақәҵа иалахәын еиуеиԥшым аалыҵқәа, аԥсуа сыӡбал хкы-хкыла, аџьыка уҳәа убас егьырҭгьы. Дара рхаҭабзиара иабзоураны амедалқәа хәбеи иреиҳаӡоу ахәшьара агран-при ирыԥсахеит. Аԥснытәи аусҭгылаҩцәа афестиваль ралахәхара ахарџь зегьы аҳәынҭқарра ахахьы иагеит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба урҭ рџьабаа ахә ҳаракны ишьеит. Иҳәеит аҳәынҭқарра иалшо зегь ҟанаҵар шакәу Аԥсны аалыҵқәа рӡыргара аус аҿы. Производители, которые принимали в этом участие, я вам благодарен за то, что вы продемонстрировали те возможности, которые есть у вас лично, у государства. И качество продуктов, которые были представлены, насколько мне известно, являются одними из самыми высокими. Несмотря на то, что в этом году тоже не просто было найти и изыскать возможности для того, чтобы принимать участие в этой важной составляющей для нашего государства, мы всё равно нашли эти возможности. Было трудно, непросто, могу сказать, что этот год не самый простой для нас, но и в то же время я рад тому, что всё у нас сложилось. Урыстәыла иҟоу Аԥсны ахәҳахәҭратә хаҭарнак Олег Барцыц иазгәеиҭеит Аԥснытәи аалыҵ ацәыргақәҵаҟны азҿлымҳара ду шамаз. Егьырҭ ашықәсқәа ирыҿурԥшуазар, Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра шыҿиаз акыргьы ԥхьаҟа ишцаз. Ари ацәыргақәҵаҟны игаз аԥхьахәқәа уи шдыршаҳаҭуа. Ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарба иҭабуп ҳәа реиҳәеит Урыстәыла иҟоу Аԥсны ахәҳахәҭратә хаҭарнакра, иара убас ари аусмҩаԥгатә иацхрааз зегьы. Ауаҩы ибартә, ацәыргақәҵа ашьақәыргылара, иара аԥшра бзиа аҭара, ари зегьы уадаҩуп. Сара убри изы ацәанырра соуит, заҟа сиашоу сыздыруам, аха убра иҟаз ацәыргақәҵақәа зегь раҳа аԥсуа павилион ауаа ҭаазшәа бзиа избеит, ус избеит. Сара убри ҽнак стәан, абас сааҭк аҟара ицоз иаауаз срыхәаԥшуан, убыс сгәы агәаанагара соуит, 300 000 инареиҳаны аԥсуа павилион аҿы инеит ҳәа. Иазгәасҭар сҭахуп, ҳаҭыр зқәу аҳәынҭқарра ахада, сынтәа ҳара ҳцәыргақәҵа иаҳа хырхарҭа змаз аԥсуа ҵх акәын. Лафны исҳәеит, ишԥарыдыркылеи аԥсуа ҵх анырҳәа, абри ацха ашьхымза анасуа еиԥш, убыс ҳацха иасит ҳәа. Убри изы аҭагылазаашьа ыҟан агьама рбартәгьы. Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц иазгәеиҭеит ас еиԥш иҟоу ацәыргақәҵақәа Аԥсны рылахәхара ареспублика аҿиара аус аҟны ишлагала дуу, Аԥсны иамоу ақыҭанхамҩатә лшара шыҳараку, аҳәынҭқарра ари аганахьала аусура иацнаҵар шакәу. Ԥадатәуп, ари иаццатәуп аус, абри аҳәынҭқарра амчала иҳамоу алшарақәа зегьы еизганы, анаҩсгьы абарҭ, абыржәы иахьа ижәбеит ибзианы, аҳәынҭқарра ахада адҵасгьы ҳаиҭеит, анаҩстәи ашықәс азы абарҭ анаплакқәа адгылара рыҭаразы. Ари ус бзиахоит, избанзар ари аицлабра ахь икылнагоит, ари ахаҭабзиара иҭрыжьуа атауар ахаҭабзиара иацхраауеит. Абри аиаша мҩоуп ҳәа сгәы иаанагоит, ҳазқәу амҩа. Иара убас Москва Урыстәыла зегьтәи аграаглыхратә форум аҳәаақәа ирҭагӡаны анапаҵаҩын Урыстәыла иҟоу Аԥсны ахәҳахәҭратә хаҭарнакреи Евразиатәи аекономикатә еилакы аусҭгылаҩцәа реидгылеи рыбжьара аусеицуразы аиқәшаҳаҭра. Наала Каҩԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.